Siin patriarch Heigo Ritsbeck. Jatkamme meidän loengusarja Elu varakirkus. Me eelnevas loengus me lõpetasimme selle osa, kus me käsitlesimme seda aega või hetke või ajastut, millal me peaksime siis kristliku kiriku sünni aega tähistama, millal siis on see sünnipäev. Ja ma mainisin, et kuigi on mainitud ja mitmete poolt võetud aluseks see, et Jeesus kutsus oma jüngrid, paljud leiavad seda, et seal sai juba kristlik kirik alguse veel enam, ja eriti Rooma-katoliku kirikus on see väga tähtsal kohal, et kui Matteuse 16:18 me loeme, kuidas Jeesus ütleb Peetruse, sina oled Peetruse sellele kaljule, rajan minu oma kiriku. No see on ka tõotus, mõnes mõttes me ei saa öelda, et see vestluse järel nüüd Peetrus hakkas kohe nagu funksioneerima, nagu selle kristliku kiriku juht. Ja samal ajal nelipüha sündmust peavad väga paljud kristliku kiriku sünni hetkeks, sünni päevaks. Ja võtsime selle kokku, et me kindlasti rõhutame seda võtmete meelevalda. Jeesus kutsub oma jüngrid, aga tõepoolest nelipüha sündmus on unikaalne sündmus. Ja pärast seda jüngrid, esimest apostlid asuvad tegutsema. Ja kui me tahaksime näha, nii kui öeldakse, kiriku tegevuses ja tegutsemises ja aktsioonis ja nii edasi, nii edasi, siis loomulikult me seda sellises mõttes enne nelipühipäeva ei näe. Mis siis on see esimene asi, mis juhtub? No ütleme, et on siis nagu nii öelda meie piltlikult öeldes esimesed kristlased. Tulevad nelipühipäeval siis sinna tänavaile, kuulutavad Kristust. Peetrus ütleb, et parandage meelt. Laske ennast ristida pattude andeks saamiseks. Ja algabki Kristuse levitamine, Kristuse kuulutamine, Kristuse kristliku sõnumi edasi andmine. Ja loomulikult me suure rõõmuga loeme, et 3000 oli neid, kes siis võtsid selle ilusti vastu selle sõnumi ja keda ristiti. Ja see on äärmiselt olulise tähenduse. Aga nüüd ma hakkan natukene veidike nagu mõningid avasid siia tooma sisse. Kui me võtame Jerusalema koguduse järgneva tegutsemise mõningate aastakümnete järel, aastakümnete pärast, siis Jerusalema kogudus on ikka kuskil 3000 liikmeline umbes. Ja sellega ma tahan seda väita, et me ei saa need erinevaid tekste ka võtta apostlitegude raamatust või üldse Uuest Testamentist niimoodi, et me kuidagi hakkame lugema neid nagu oma enda sellisesse mingisugusesse arusaamiste süsteemi. No näiteks kas või selline asi, et kui me tegutseme nii nagu varakirik tegutses, kui me tegutseme sellisel viisil nagu Peetrus tegi seda nelipühipäeval, siis on meil võimsad tulemused. 3000 pöördub, järgmisel päeval jälle 3000 ja 3000 ja 3000 ja varsti on 30 000 ja siis on 300 000 ja nii edasi. Me tegelikult näeme, et see päriselt niimoodi ei olnud. Ja apostlitegude raamat ei räägi sellest meile. Tähendab, me ei saa niimoodi ühe salmi välja võtmisega kuidagi nagu ehitada üles mingit süsteemi. Tõepoolest evangeelium levib. Evangeelium levib üle terve Rooma impeeriumi. Ja Rooma impeeriumi roomlased pidasidki tol ajal kogu maailmaks. Tihti kui on inimesed, kes tahavad ateistlikult positsioonilt rünnata risti usku, siis üks nende väited on ka, et kui loetakse see Luuke evangeeliumi tekst, jõulu evangeeliumis, et keiser Augustus andis korralduse terve maailm üles kirjutada, et ülemaailmne rahvaloendus oli,
et siis tahetakse nagu naeruvääristada, et no kus kohal siis need Uus-Meremaal ja Aafrikas ja kes kõik seal kokku lugesid ja Amazonas ja džunglites need inimesi. Aga kogu maailm on väga konkreetne väljendus. See on Rooma riik. See, mis oli väljaspool Rooma riiki, see ei olnudki maailm. Ja see mõttelaad teeb tegelikult läbi omal veel sellised aegade jooksul sellised omapärased transformatsioonid, mis meile tänapäeval ei tuleks nagu võibolla pähegi. Või me leiaksime, et kuidas suudab keegi niimoodi mõelda. No ma toon teile ühe näite. Nüüd sajandil ettepool hüppame. Jõuavad konkistadorid 16. sajandil Ameerikasse. Ja kohtuvad seal indiaanlastega. Indiaanlaste kultuur, indiaanlaste arusaamine elust, noh nende religioonist rääkimata, on täiesti teistsugune kui konkistadooridel Euroopast nendele. Ja konkistadoorid on tulnud nüüd Euroopa kultuuri taustast ja sellest kristlikust taustast ja religioossest taustast ja kõige sellest mõtlemisest, mis on sajandid ja sajandid ja sajandid ja sajandid Euroopas olnud. Ja neil tekib üks tõsine probleem. Aga kes on indiaanlased? Tänapäeva inimene ütleks, et aga milles on siis see küsimus? No nad on teissugused inimesed. No võibolla väga teistlaad, aga nad on ikka inimesed ja lihtsalt kultuur ja religioon teissugune edasi. Me tänapäeva siis küsimus see pole isegi esitaks. Aga konkistadoorid esitasid. Aga kes nad on? Kas nad on üldse inimesed selles mõttes, nagu meie oleme? Ja mis nad teevad? Nad saadavad paavstile Rooma kirja, mida teha nende indiaanlastega. Kas neid tules karistada või? Me mõtleme, et no kuidas saab niimoodi mõelda? Aga niimoodi mõelda. See oli väga konkreetne ja väga selline oluline küsimus on teoks, et kas me hakkame missioneerima siin või need on mingisugused olendid, kes ei kuulu nendesse Jumalale kuuluvate inimeste olka üldse. See on üks konkreetne näide, aga sellised näited on teisi. Ja muidugi siin on olemas ka väga negatiivsed selliseid kuidas öelda selliseid asju, mis on väga-väga pikka aega veel levinud ja noh, näiteks kui ma Ameerikas olin magistratuuri Salisbury seminaris, siis ma teenisin ühes kohalikus kirikus Kentuckis ja kurbusega ma ütlen, mis oli 90. aastate algus 1992-93 ja nii edasi, kus suur osa minu koguduse liikmetest ei pidanud mustanahalisi inimesi samaväärselteks kui valgid. Nad olid kuskil seal loomade ja inimeste vahepeal. See rassism on kohutav asi, kui sa ise sellega kokku puutud. Aga nüüd tulles tagasi. See tähendab seda, et see kogu maailm oli esialgu Rooma riik. Ja sinna igale poole on vaja jõuda. Ja üle terve kogu Rooma impeeriumi hakatakse levitama ristiusku. Ja see seletab ka selle, et miks näiteks kristliku missioni piirid teinekord võibolla väga kummalised, nagu noh, niimoodi lõikuvad, kui me tuleme näiteks, mul ei ole siin kaarti, aga kui me tuleme näiteks Palestiinast põhja poole, siis me jõuame küllaltki varsti sellistele aladele, kus Rooma impeerium seal nagu öeldakse ära lõpeb, kus oli suhteliselt kerge minna, ütleme, bulgaarlaste ja võibolla mõnikate teiste rahvaste juurde, aga kelle juurde kohe ei mindud, või ka ida poole seal, või ka näiteks lõuna poole kuskil Egiptusest natukene lõuna poole seal praeguse Sudaani aladele, miks sinna ei mindud ja nii edasi. Aga sellepärast, et kuulutati kõigepealt kogu maailmas. Ja kogu maailm oli Rooma impeerium. Ja siis
läksid ühel hetkel, need piirid laienesid ja sõna otses võttes Rooma riigi piiridest mindiga edasi. Aga enne toimus üks teine piiride ületamine ja see oli võimas. Ja tegelikult see oli üks ristiusu, võiks öelda selline ristiusu levimise võti. Nimelt ületati piirid, mis olid paljude jaoks tollal väga tõsisteks piirideks. Näiteks rahvuslikud piirid. Tolle inimene muidugi ei mõelnud endas kui seal palestiinlasest või taallasest loomulikult rahvusi kui selliseid ei ole, see on 19. sajandi fenomen alles. Aga isegi teatud päritolu maa, noh juutide suhtes näiteks oli väga olulise tähendusega ja ka teatud piirkondade suhtes inimesed siiski tunnetasid mingisugust ühtsust, näiteks kreeklased ja roomlased ja ütleme selline üleüldine enda samastamine mingisugune gruppeeringu oli olemas, aga need ületatakse. Kultuurilised piirid ületatakse. Ei ole ainult omane ristiusk sellisele juutlikule taustsüsteemile. See on kõigile omane. See ei ole kerge. Kui me loeme kas või ennist, kui ma eelmises loengus mainisin seda Galaatia kirja. Galaatia kiri ongi tegelikult, nagu öeldakse, kultuurliste piiride ületamise kiri. Räägib, et see evangeelium on kõigele. Või võtame Jeruusalema konsiili. Jeruusalema konsiil tulebki selleks kokku sisus, et me võiksime seda teiste sõnadega öelda, et kus on siis see piir, kellele me siis kuulutame või kas inimesed peaksid kõigepealt siis juutideks saama, et ümber lõigata ja siis nad võiksid selle juutliku mõttelaadi omaks võtta ja siis on nad nagu valmis kristlasteks saama. Ja tegelikult see oli väga suur piiri ületus. Aga nüüd jälle paneme tähele, see piiri ületus ei tähenda seda, et see, mis judaismist ja juutlusest on alles jäänud ja mis on väga oluline, et see oleks kõik kõrvale heidetud või mitte oluliseks arvestatud. Või nii nagu mitmeid hereetikuid ja valõpetajad olid, kes veitsid, et vana testamendiga pole üldse mitte midagi enam teha. Uus testament ja et Jeesus tuli siia maailma hea jumalana, et see kurja jumala töö kõik ära rikkuda on edasi. Ei! Sellel on tähendus. Meie piiblil on, nagu me teame, nii vana testament kui ka uus testament. Ja see kõik on pühakiri. Vahepeal on veel apokriifa ka. Ja sotsiaalsete piiride ületamine, no see oli kõige võimsam. Kui näiteks me loeme Lyoni kogudusest, no see on see praegune prantsuse linn Lyon, tol ajal oli see ta ladine keel on nimi teissugune, see on loodi kogudus, siis on meil teada need esimesed koguduse liikmed, esimesed 20 või 30 koguduse liiget, täpselt kes nad olid ajaloo ürikutest. Ja see on nii fantastiline, et seal olid rikkad kaupmehed, seal olid mitmed väga rikkad inimesed ja seal olid orjad. Lihtöölised. Ja see oli toll ajal täiesti mõeldamatu, et on olemas mingisugune kogu inimesi, kes tuleb kokku, kes moodustavad mingisuguse osaduse. Ja seal on siis rikkad ja vaesed, orjapidajad, orjad, kõik ühes koos. Ja see oli tegelikult Rooma riigis paljudele takistuseks. Tõepoolest, paljud inimesed leidsid, et kuidas saab selline religioon, selline mõttelaad olla õige. Kõik on nagu öeldakse, kõik on võrdsed. Ja samas jälle me teame, et see sama printsiip on aastasadu
võiks isegi ütelda tuhanded hiljem innustanud mõningaid marksiste arvamas, et Jeesus oli esimene sotsialist või kommunist või midagi muud. Aga siin ei ole tegemist mitte sellega. Siin on tegemist väga oluliste kristlike printsiipide ellu rakendamisega. Jeesus rääkis juba sellised lugus. Võtame selle halasta samaarlase lugu. Ma ei tea, kui seda rääkida siin kuskil Lasnamäel sõjaveteranidele, siis peaks ütlema, et seal lamas üks peksa saanud fašist oli seal pikali maas. Ja siis läks ta lappi. Öösõnaga, kui me ette kujutame kedagi, keda sa inimlikult ja mingisugusel põhjustel vihkad kõige rohkem ja sellel inimesele annad abi, seda inimest sa aitad. Jeesus ütleb, palvetage oma vaenlaste eest. Kui tihti me teeme seda? Võibolla mõni ütleb, aga mul ei ole vaenlase. No, kui sul vaenlase on hea, aga kindlasti on meil inimesi, keda me väga ei salli või kes ei ole kõige paremad. Kui tihti me palvetame nende eest? Või isegi positiivselt mõtlema? See oli sotsiaalne selline... See on mingi sotsiaalne eksperiment või mingisugune, vaid see oli selline reaalsus, mis tegelikult avas Rooma impeeriumis nii palju uksi, kui inimesed tajusid ära, mida see evangeelium tegelikult endas omab. Ja hoomasid selle evangeelion rõõmu sõnum selle kõige olulise tähenduse. Ja mitte enam Roomas. Tuleksin jälle tagasi sajandeid, 18. sajandi Eestisse. Tsaari võimuaegne allolev Eesti, Peeter I, Katariina II ajastu. Kui Eestis tekib väga võimas vennaste koguduste liik. Ja me teame, et kuigi Kristus oli toodud Eestisse juba ligi 1000 aastat varem, 800-900 aastat varem, siis see oli aeg, kus tõepoolest ta nagu jõudis absoluutselt iga inimesine vähemalt kulutatuna, kus kõik äkki mõissid, et see on midagi fantastilist. Need inimesed, kes seda enne mõissid, oli ka loomulik. Ma ei tahaks öelda, et enne risti usku nagu Eestis ei olnud või enne keegi ei saanud aru sellest. Ärge mind valesti mõistke. Aga selle ajal toimus üks võimas selline, ma ei oska ütle, kas tuule puhan või mingisugune asi. Kui mõisnikud ja päris orjuslikud talupojad olid koos, panid põlved maha, põlvitasid ja palusid Jumalat ja lugesid püha kirja koos. Kus Saksa soost kõrg aadli esindajad olid Eesti teoriuses olevate talumestega koos. Ja see oli ka tegude aeg. Mõisnikele äkki hakkasid talupojad tagasi tooma igasugust träni. Sest kuni selle ajani leite nii, et kui sa ikka oma naabrimeelt midagi varastad, see on olubasi. Aga mõisast, mõisa kõistas lohiseb, eks? Mõisast võist ikka midagi ära tuua, et kui ikkalt teotööld koju läksid, no midagi võtsid kaasa. Ja siis sa ei arva, et ka see on vargus. Ja Eesti talupojad hakkasid tagasi tassima mõisates igasugused asju. Mõnikord nad asjad puudus ka mingi reaalne väärtus või tähendus. Ja mõisnikud igatahes said aru, et nende inimestega midagi tõsiselt muutunud. On teada mitmed ajaloolisi dokumente näiteks, kus mõni mõisnik sai tänu sellele tõsi kristlaseks, et ta läks vaatama, mis asi see toimub. Kõik talupojad tulevad ja paluvad andeks ja toovad tagasi igasugused asju ja räägivad, et nemad on nüüd Jumala lapsed ja et mis asi see on. Ja läksid sinna ja... Sa ikka kristlased. Ja töösõnaga see reaalselt toimis.
Muidugi koos sellega vennaste kogudusajast on üldse väga omapärane ja kummaline. Me teeme, et 18. sajandil oli Saaremaal oli seal paarkümmend aastat oli aeg, kus üldse ühtegi kuritegu ei saa sooritatud. See, need politseinikud, kes seal töötasid, ei mitte midagi teha. Kujutage ette sellist olukorda, et 20 aastat sinu elussa istud seal oma selles politseimajas ja ma ei tea, millega sa tegeled. Kuritegused ei ole. Kõik läheb hästi. Ja muidugi sellest tulenevalt hakkasidki need positiivsed asjad tulema, kus inimene läks kodust ära, siis pani omale luua, pani ukse taha näitas, et mul oleks minema kõik teised seda aru, et seda kodus ei ole. Ja mõnedesse paikadesse on jäänudki teatud sellised üleüldised sellised kultuurised mõttemallid ja on täna selline säilinud. Aga nüüd ma läksin natukene kaugele sellest. Nii et see piiride ületamine rahvuslikult, kultuuriliselt ja sotsiaalselt oli nii võimas, et see vapustas. See sõna otseses mõttes vapustas tervet impeeriumi. Nii. Kui me nüüd tuleme, ja ma ühe mõtte veel ütleksin siia juurde, selle levikuga ja selle Kristuse edasi arenguga, see oli väga imeline, fantastiline ja kõik kaasnes ka kristlaseks olemise teine pool. Tunnistaja on kreeka keeles martüüros, märtyr. Ja Rooma ajal, me teame, olid mitmed tagakiusamise perioodid. Tõsi, nad ei olnud kõik üle terve Rooma impeeriumi igal pool. Tõsi, neid oli ka osaliselt mõnes kohas rohkem, teises kohas vähem, aga neid oli, kus Kristus hakati tagakiusama. Ja isegi me võiksime öelda, kui me tuleme nelipühi sündmuse juurde, siis üsna varsti me loeme esimesest kristlikust märtrist Stefanosest, kes kividega loobiti surnuks. Kristlaseks olek Rooma riigis oli paljudel aegadel vägagi ohtlik asi. Milles oli probleem? Miks siis Rooma valitsevad ringkonnad kristlasi tagakiusasid. Juutidel oli varasemast ajast antud juba selline eri õigus oma jumalat teinida, aga nüüd on kristlastele seda ei anta. Ja asi oli just nimelt selles, et roomlaste jaoks oli see poliitiline küsimus. Rooma võimude jaoks. Aga kristlaste jaoks oli see usuline küsimus, religioosne küsimus. Kui Rooma keisrid väitsid, et nad on issand, Julius Caesar, Julius Kaiser on issand, siis selle kohta ei saanud kristlased öelda aamen. Ainult üks on issand, Jeesus Kristus. Ei ole ühtegi jumalat peale kolm ainu jumala, isa, poja ja püha vaimu. Roomlased ütlesid, et sest pole midagi. Teenigu ma issandat, teenigu ma Jeesust. Ohverdage ka meie külajumalatele ja keisrile ja teistele ja siis kui te tahate ja siis teinige seda Jeesust ka. Roomlastel polnud midagi selle vastu. Roomas oli nii palju jumaleid, külajumaleid, suurema areaali jumaleid, keiser oli jumal. Tahad, kui sa neid kõiki tunnistad, siis võid oma jumalat ka teile mingi probleem. Ja kristlased ütlevad, ei, ainult üks jumal. Ajalost on see huvitav traagiline, et see on kristlased olid päris esimesed. Näiteks Sokrates mõisteti ka surma, sellepärast, et ta paljusid jumaleid ei usu. Ja ühte jumalat usu. Ja see tuleb muidugi oma ette veel mõttelad, et kas Sokrates oli eelkristlik filosof. No seda ilmselt me nüüd väita ei saaks. Aga, et ühiskond on kuidagi kokku niimoodi liidetud, et me oleme nagu tõeliselt ikka roomlased ja me oleme Rooma inimesed ja me austa oma keisrit ja keiser on jumal ja see on mingi seltskond, kes keeldub tegemas seda. Ja tolla sai muidugi, kus olid siis ka selle keisri jaoks ohverdanud,
said ka vastava tõendi selle, nii öelda selle kohta. Ja siis kui küsiti, siis sa saad selle ette näidata. Nüüd teki peale Kristus tulles hakkavad probleemid tekkima. Nii nagu me ei saa rääkida varakirikuks, kus probleemi vaba ajas, kus kõik oli väga ilus ja kõik oli väga selge. Kõik kristlased ei öelnud niimoodi, et tehke, mis minu kuulis tahate, mina keisrit ei kummarva Jumalana. No, osa põletati tuleriitadel, osa tapeti nii sama ära, osa visati, et Kolossumil lõvid ette, edasi, neid lugusid me teame. Aga mõned kristlased, kes ei olnud nii tugevad usus, kuidas me seda ütleksime, mõtlesid, et annan naabrimehele ülesande. Kuule, aita nüüd välja. Mine käi seal, ohverdage minu ees ka seal ära ja siis saad selle tõendi, et ma oleksin ka nagu käinud keisri ohverdamas. Ja siis tuldi kontrollima, siis öeldi, et no näed, paper nagu või noota. Otsas muidugi paber, aga nagu selle kohta on siis nagu kinnitus olema, siis tekkis kristlike autorite suur diskussioon, et mida teha nendega, kes on siis noh, sellise teoga hakkama saanud ja edasi. See oli poliitiline küsimus, aga kristlaste jaoks oli hoopis teine küsimus. Nii et selles mõttes olla kristlane ei olnud mitte turvaline. Ja veel üks oluline asi. Me võime öelda, et iga minul võib olla ka mingi kiiks või mingisugune selline omadus, et me näeme asju läbi mingi prisma või niimoodi, aga kristlaseks olemine, et kus see nagu siis algas või mis üksik isiku tasandil, et kuidas see oli siis. Ja kristlaseks olemine on varakiriku algusest peale alanud ristimisest. Kui ta oli tegemist täiskasvanud inimesega, enne oli ka meele parandus. Mida ütles neli pühapäeval püha apostel Peetrus? Parandage meelt ja laske ennast ristida patud andeks saamiseks. Mida ütles Jeesus? Minge kõike maailma kuulutage evangeeliumi kõikide liime ristides neid. Isa, poja, pühavaimu nimel ja õpetades neile kõike. Ja mõned inimesed tänapäeval, kes leivad, et no ristimine on ka mingi rituaal ja tegelikult ikka see uuesti sünd ja see kõik see asi, see on ikka nagu mingisugune siuke vaimne sfäär. See on muide väga sellise antiik kreeka mõtlemise nagu ühe laadi pahu pool, et kõik on nagu materiaalne, on nagu halb, aga vaimne on ikka väga hea. Ja me oleme teatud usulisi grupeeringud näinud, kelle jaoks on see vaimne asi, on hästi palju vaimulikka laule, kuidas Kristuse veri puhastab ja lunastab meid ja aitab. Ja kus see Kristuse veri on? Kas ta kuidagi hõljub siin ruumides meie kohal või? Kõik on väga kuidagi ebamäärane. Kristlik kirik on seda algus peale õpetanud väga lihtsalt. Armulaual. Altarile pannakse leib ja vein, palvetatakse ja see ongi Kristuse juhu ja veri. Ristimine. Ja et see veel tähendab midagi oli see, et roomlased hukkasid ainult ristitud inimesed. Võibolla see tuleb sulle üllatusena. Võeti kinni üks hulk inimesi kuskilt kodust. Ja kristlased viime hukkamisele ja keegi võibolliselt, aga mina ka, ma kandsin oma elu eile Jeesusele ja parandasin meelt ja võimsalt kogesin pühavaimu kogemust ja kõik, et mina olen ka kristlane. Rooma ametnik küsib, ole ristitud? Ei ole. Okei, mine koju. Oled ristitud? Okei, tuled kaasa. Ristin oli see, mis päris asja paika. Sa oled ristitud, ei ole. Meie pole säilinud palju dokumente, aga ma arvan, et see Rooma ametnik on sõlnud, et ära tule mulle rääkima seda juttu, mis sa arvasid kogevat või mingi emotsioon sul oli see, mind ei huvita. Oled ristitud või ei ole ristitud? Kõik. Ja ristimine tegi siis selle vahe. Muidugi protsessi käigus asjad
ka muutud. Algselt oli see ristimise eelne aeg, oli väga väike, me loeme lugusid evangeeliumis, kus see pöördumine toimus kiiresti või inimene mõistis Kristuse olemust ja nagu ütleb see eunuh, et mis keelaks kristitamas, siin on vee kogu. Noh, loomulikult Filippus astub välja, ristita seal, eks. Ja siis tekib sinna selline katehetiline aeg, hiljem, kus on usu õppijad, kes õppivad Kristuse, sellised põhitõdesid ja siis ristitakse tavaliselt siis ülevast ülesmus pühi ja edasi. See on omaette teema, mille juurde me tuleme hiljem, aga just nimelt see, et see ristimine oli alguselt peale selles piiriks, tagakiusamiste juures. Ja selle järgi otsustati, kas inimene on kristlane või ei ole. Nagu ma nimetasin, siis apostlite aeg on see esimene osa ja selle termini autor on kirikuisa Eusebius. See on siis esimese Jeesuse poolt kutsutud ja valitud apostlite elu ja tegevusaeg. No see on aru saadab siis ka, et see lõpeb siis Peetruse ja Pauluse märti surmaga. Peetrus on siis aastal 63 ja Paulus on aastal 64. No kui me tahaksime väga täpselt öelda, me ütleme, et aga jaa, Johannes oli Patmose saarel veel ja elas seal aasta 10, noh, oli küll tõesti. Aga üldiselt loetakse nagu selle Peetruse ja Pauluse surmaga nagu see apostlite aeg lõppenuks. Ja selleks põhiallikaks apostlite ajakohta on tõepoolest uuslesta. Ehk kokkuvõtta, kui ma nüüd tuleme selle terve varakiriku periodiseeringu juurde, siis selle kõige esimese osa selle apostlite aja kohta tõepoolest on meil üks imeline allikas, põhiallikas, Uus Testament. Standard teise allikad ei ole, on küll, aga need on lisaallikad, seal saame lisainformatsiooni. Ja selles mõttes selle esimese perioodi kohta tõepoolest me saame väga palju informatsiooni just nimelt Uuest Testamentist, nendest kirjadest, apostlite raamatust edasi. Ja siin jälle meelde tuletuseks. Ärme unustame ära, kust tuleb ristiusk. Ta tuleb judaistlikust taustast. Me peame sellega väga arvestama. Nii et nende varasemate, kõige varasemate ajastute juures on sellise juutliku taustsüsteemi tundmine, teadmine erakordselt tähtis, erakordselt oluline. Kristliku kiriku kõige olulisemaks missionariks või kõige suuremaks missionariks me peame apostel Paulust. Kui me vaatame tema missioni reiside plaane ja paneksime need kaardile paneme, siis me näeme, et ta reisis kokku 15 000 kilometrit. No see on ikka päris hea hulk maad. Loomulikult ta ei reisinud kõike seda mitte jalgsi. Osa oli, kasutati ka kaarikuid ja muidugi üks osa sellest on merereisid, mis tehti laevadega. Ta laeva hukkusid, elas üle terve hulga ja nii edasi. Aga see on ikka väga oluline materjal, kui me loeme Pauluse kirjasid. See on see esmane informatsioon. Nii et, nagu ma mainisin, apostel Paulus reisib ligi 15 000 kilometrit missionäri. Ja Pauluse kirjades saame teame, et esimeste hellenistlike kristlike koguduste kohta. Mis see tähendab? See tähendab seda, et juba apostel Paulus oli kuulutamas evangeeliumi mitte niivõrd juutide hulgas, kuivõrd kreekastunud rahva hulgas, kui me võiksime täna niimoodi öelda, hellenistlikud kristlikud kogudused. Aga kui me tuleksime ja küsiksime siis, aga kus need kõige esimesed, päris esimesed kristlikud kogudused siis olid?
No me räägime seda Jeruusalemma nelipühipäeva sündmust. Aga kus nad kõige esimesed olid, siis ilmselt kõige esimesed kristlikud kogudused moodustati, rajati Galileas. Ja miks me seda väga kindlasti teame, on ka sellepärast, et vara kristlaste sünonüümiks nende kohta Antiookias hakatakse ütlema kristlased, nagu me teame, eks? Aga oli sünonüüm, oli galilealane. Kui sinu kohta oli, sa oled galilealane, siis see oli tollal juba tähendas, sa oled kristlane. Ja samuti, kui me tuleme Apostlitegude raamatus esitatud missioni juurde Samaariasse, siis me näeme, et see kinnitab seda eelpool esitatud väidet. Umbes aastal 40, meie ajajärgi või siis peale Kristust, Anno Domini, kui Jaakobus tuleb Jeruusalemma, saab Jeruusalemma kogudus kristliku kiriku edasise arengu ja tegevuse keskpunktiks. Et me võiksime öelda siis, et 6-7 aastat või 5-6 aastat on see Galilea selleks esmaseks kohaks ja siis aastast 40 on kristliku kiriku keskus Jeruusalemmas. Jeruusalemma koguduses on umbes 3000 liiget. Ja eelnevalt ma rääkisin, mäletate seda sama lugu. Ja Jeruusalemmas kõneles kreeka keelt linna elanikest tollal umbes 10% kuni 20%. Ja sel ajal, kui Jaakobus sai koguduse juhiks, piiskopiks, sellel on peaaegu kõik hellenistlikud kristlased linnast lahkunud. Ja vaat siin hakkavad need teatud probleemid peale, mille juurde me hiljem ka tuleme. Ja Jaakobuse juhi rolli kohta Jeruusalemma koguses on ka mitmeid erinevaid arusaamisi, mitmeid erinevaid interpretatsioone, aga tõenäoliselt me siiski peame võtma selle omaks, et ta oli Jeruusalemma piiskop. Ja siin annab meile selle väite valitsuse suhtes kõige tugevama argumendi see traditsioon, mis oli juba tollal olemas ja mis ka edas pidi muidugi laienes ja läks edasi, et konsiilidel või sellistel piiskopide kokkutulekutel pidas lõpukõne alati kohalik piiskop. Ja kui me tuleme nüüd selle Jeruusalemma konsiili juurde, millest me Apostlitegude raamatust loeme, ja ma jätaksin praegu selle problemaatika nagu sellest välja, mille üle seal arutleti ja mis seal kokkuleppe oli edasi, siis on huvitav tähele panna, et me loeme Uuest Testamendist, et lõpukõne pidas sellel konsiilil Jaakobus. Miks see on nii kummaline? Me teame, et oma sellise staatuse järgi ja ka kristlikus kirikus oleva juba hierarhilise struktuuri järgi me eeldaksime, et selle lõpukõne peab kas siis apostel Paulus või siis Peetrus, aga kumbki neist ei Paulus, ei Peetrus ei pea seda lõpukõne, et peab Jaakobus. Mis näitab väga kindlalt, et Jaakobus on tollal juba kindlasti Jeruusalemma piiskop. Me rääksime siin kristlaste tagakiusamisest Rooma impeeriumis. Siin ma nagu ajas läksin edasi, aga tuleksime veel tagasi nüüd nende päris algusaegade juurde. Me teame, et kõige esimesed kristlaste vaenlased, kui me niimoodi võiksime öelda, ja nende vastu sõdijad on juudid. Kõikides konfliktides, mis seal on, venduvad Rooma võimu esindajad, nagu Sergius, Paulus, Gallio, Lüüsias, Felix, Festus ja Julius, et apostel Paulus ei ole süüdi. Nad lihtsalt saavad aru,
Nad on piisavalt haritud inimesed, kes on nendele ametipostidele määratud. Neil on piisavalt sellist intelligentset mõtlemist ja nad saavad aru, et need süüdistused on lihtsalt üks nonsens. Aga süüdistused tulevad juutidelt. Nüüd, kui me tuleme veel tagasi Kristuse risti löömise temaatika juurde, siis kuidas me näeme Pontius Pilatuse rolli? Kristlik kirik on 2000 aastat tema nime maininud ja mainib iga pühapäeval, eks? Kannatanud Pontius Pilatus ajal, vanasti öeldi ka all, väga ambivalentne mees. Kopti kirik peab teda kristlaseks, isegi pühapäevaks. Kirik, kui sa Tertulianus, pidas Pilatus krüptokristlaseks, et ta tegelikult juba sai sellest asjast aru ja kohtumine Kristusega oli ikka niivõrd piisav tema jaoks. No, selle üle me võime arutada, diskuteerida. Ja mis on nende taoliste mõtte käikude või mõtte laadide aluseks? Just nimelt see, et vaadake, Pilatus, Pontius Pilatus laseb ristile, Jeesuse ristile kirjutada, et Jeesus on kuningas. See on see indri. Jeesus, Jeesus naatsavetlase juutide kuningas. Ja muidugi siis me teame, et juutid ülemad on pahased, ta ise ütles, et niimoodi. Ja Pilatus ütleb, mis ma olen kirjutanud, seda ma olen kirjutanud. Ja hakka muutma ka seda silmida. Ja temas nähakse juba peaaegu nagu juba kristlast. Nii et ma ütlesingi, et see on siuke, tema rolli nägemine on selline kahene. Ja nagu me teame, et ta oli omamoodi ka üks õnnetu inimene. Sest kuigi Kristuse risti löömise juures ta nagu oma palge nagu säilitas ja juutidega ei tekkinud sellist mingisugust suurt mässu midagi, siis mõne aja pärast see siiski toimus ja see oli juba nii palju mitmes kord, et Rooma keiser oli ära tüdinud sellest, seda võetakse ametikohalt maha, nii et ta kaotas sisuliselt. Ka oma ametikoha siiski mingis mõttes kõigele sellele, mis siis toimus ka seoses Kristuse risti löömisega. Aga siis tuleb üks oluline daatum aasta 70. Ja loomulikult 67. aasta on nõndatud juudi sõda. Juutide ülestõus, lootus saada vabaks Rooma okupatsiooni alt, mis lõpeb juutidele väärmiselt katastrofaalselt. Aga sellest, mis sellega toimus, juhtus ja mis on ka kristliku kiriku ajaloo seisukohast väga olulise tähtsusega aasta number, kuuleme me juba kolmandas loengus. Aitäh!